bailando. Täna võib istuda selle palli peal, eks ole? Nii, mängime natukene harki kulli ka. Keegi oskab nöelda, kuidas võiks palliga käia? Ja mäng on alanud. Vassilja Korovka on saanud nüüd palli ja trükitab sellega ühele teisele palli. Valla, valla, valla! Tüdruk on saanud palli. Tulge, tulge nüüd ja tulge lööge see värav. Ja ei, treenerid said selle kätte.